A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mangc gaax mbuo gorngv taux deix, maaih deix mienh gorngv mbuo duqv ga'naaiv mbuo gauh njien-youh gauh a'hneiv. Mv baac za'gengh zien nor, ei Ging-Sou nyei waac naaic mbuo duqv bun deix mienh mbuo gauh maaih njien-youh wuov nyungc waac. Hnangv deix nor haih njien-youh dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv. Ih zanc mbuo gorngv taux deix ndo waac mbuo mienh waac. Mbuo mienh waac maaih deix ziangh hoc mbuo mingh lorz wuov dauh mienh, mv baac mv buatc wuov dauh mienh nor mbuo naaic gaax ninh mbuo, ninh mingh haaix mi'aqv. Nor maaih deix ninh mbuo nyei biauv nyei mienh gorngv ninh mingh nyiex daatv. Nyiex daatv mbuo hiuv nyei fai benx haaix nyungc ga'naaiv? Gox deix baan hiuv orqc, mv baac lunx nyei siang-mienh nor nziex mv hiuv. Loz-hnoi mbuo mienh se mbuo longc nqaanh gomv biauv, longc daatv weih, longc daatv jaax coux, jaax paangh. Liuz aeqv, da'faanh haaix dauh mienh mv gaengh jiez sin nor, ninh mbuo gorngv naaic mingh nyiex daatv. Bun cing gorngv ninh dix daanx caux naetv jienv wuov coux, naetv jienv wuov daatv nyei, ninh mingh nyiex daatv. Se bueix njormh wuov nyungc eix leiz wuov orqc. Da'faanh haaix mienh gorngv mingh nyiex daatv mv gaengh nzuonx, bun cing gorngv ninh mv gaengh jiez sin, ninh mv gaengh nyie wuov nyungc wuov, ninh bueix jienv nyei. Naaiv se mbuo mienh gorngv beiv nyei waac orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc, liuz maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo bun mienh liuz mbuo ziouc haih maaih njien-youh. Mienh nyei hnyouv, mienh nyei eix leiz naaic nzengc-nzengc camv, mbuo kungx hnamv taux oix duqv mienh nyei ga'naaiv, oix duqv mienh nyei baeqc ga'naaiv, yaac oix duqv mienh korv-lienh mbuo, oix duqv mienh tengx mbuo, oix duqv mienh hnamv mbuo, oix duqv mienh a'hneiv mbuo. Mbuo oix mienh nyungc-nyungc zoux daaih bun mbuo, mbuo haiz longx. Ga'naaiv ndongc haaix camv mbuo yaac aengx oix duqv nyei. Ziex nyungc ga'naaiv dongh mbuo maaih jienv mv baac da'faanh mienh bun mbuo aengx longc nyei. Se gorngv baeqc baeqc duqv nor, mbuo zinh naaic nongc aqv. Maaih deix mienh baeqc baeqc fungx nyei ga'naaiv, mv gunv ga'naaiv nyanc ga'naaiv longc, mbuo maaih jienv mv baac mbuo aengx longc nyei. Ziex nzunc mbuo nyanc, se gorngv mienh baeqc baeqc bun mbuo nyanc nor, mbuo oix mauv jienv nyanc, baan duqv ninh nyanc camv deix, nyanc camv deix. Nyanc mv hingh mbuo aengx oix siou jienv, aengx oix liouh jienv. Maaih deix zungv daan kungx ganh ganh mauv hnangv, corc aengx tengx ganh nyei hmuangv doic mauv. Beiv hnangv maaih deix mbuo mingh caux mienh nyanc hnaangx, mienh maaiz ga'naaiv daaih kuv nyei, mbuo nyanc mv hingh. Liuz nor mbuo za'naaic gorngv, O, da'yie zorqv i norm bun nyei dorn, liouh norm bun nyei sieqv, liouh norm bun nyei m'jangc dorn, bun nyei m'sieqv dorn, fai liouh norm bun haaix dauh haaix dauh yaac duqv nyei. Dongh mbuo haiz buatc ga'naaiv liuz mbuo oix nor, mbuo gorngv liouh jienv bun ninh mbuo. Mv baac gengh zien nor, nziex ninh mbuo zungv mv oix nyanc, fai ninh mbuo zungv haiz mv kuv, mbuo yaac mv hiuv. Maaih deix mbuo hiuv nyei, mv baac mbuo oix dorh mienh daaih gorngv liuz aeqv, liouh jienv dieh hnoi mbuo ganh nyanc yaac maaih nyei. Mbuo mienh se maaih nyungc hnyouv mauv ga'naaiv, liuz mbuo haiz njien-youh. Mv baac za'gengh zien nor, ei Ging-Sou gorngv, da'faanh mbuo duqv tengx mienh, da'faanh mbuo duqv bun mienh, mbuo duqv zoux deix haaix nyungc weic tengx mienh, mbuo hnyouv ziouc maaih njien-youh. Weic zuqc ninh mbuo gorngv, ei mbuo mienh nyei hnyouv nor, mbuo haiz oix duqv gauh camv. Mv baac se gorngv ei Ging-Sou nyei waac se, mbuo mv zeiz kungx oix duqv hnangv, mbuo aengx oix maaih hnyouv bun mienh. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv, nyungc-nyungc dongh waac mbuo zoux nyei yietc zungv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor zoux weic haih tengx duqv zuqc mienh. Liuz jangx jienv dongh Yesu gorngv nyei waac ninh gorngv, bun nyei gauh maaih njien-youh duqv zipv nyei. Bun nyei gauh maaih njien-youh duqv zipv nyei. Mbuo duqv jiex nyei fai? Maaih ziangh hoc mienh tengx mbuo, mbuo haiz mbuo mv puix duqv zipv, mbuo haiz mbuo mv horpc zuqc duqv mv deix ga'naaiv. Mbuo haiz hnamv jiex eix dongh mienh baeqc baeqc bun ga'naaiv mbuo, haiz zipv deix yaac haiz hnyouv kouv, zipv deix haiz hnyouv nzauh. Yietv duqv mienh tengx liuz, mbuo haiz mbuo qiemx jienv mienh nyei zaeqv, qiemx jienv mienh nyei en-zingh. Hnangv deix nor mbuo haih jaauv duqv sung. Hnangv deix nor se daaih aengx haih duqv deix winh bun ninh mbuo. Mbuo haiz hnyouv mv baengh orn zeiz nyei saah? Se gorngv zanc-zanc bun mienh tengx, aengx tengx maac, da'baav lauh lauh tengx yaac tengx camv, mbuo haiz a'duqv hnamv jiex eix nyei orqc. Dongh naaiv dongh mbuo haiz kouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv jangx taux norm dorngx nor, mienh bun mbuo, mbuo daaih a'hneiv nyei. Duqv liuz dieh nzunc mbuo yaac hnamv mienh maaih nyei, mienh bun liuz mbuo, mienh yaac mv kouv. Bun liuz mbuo, mienh yaac mv ngorc. Bun liuz mbuo, mienh yaac mv nqaai. Mbuo kungx hnangv nor hnamv nor, mbuo haiz duqv mienh nyei ga'naaiv. Haaix zanc buatc mienh nor, mbuo mangc jienv ga'naaiv aqv. Haaix zanc buatc mienh nor, mbuo jangx zuqc haaix jangx mbuo oix zuqc duqv nyungc nor. Haaix zanc buatc mv laanh mienh, haaix jangx mv laanh mienh oix zuqc maaih nyungc ga'naaiv bun mbuo. Duqv guenx zoux bun mbuo mv jangx taux oix zuqc bun mienh. Mv baac mbuo zuqc aengx daaux nqaang daaih hnamv mangc gaax. Se gorngv dongh oix loc tengx mbuo wuov laanh mienh ninh daaih, mbuo maaih haaix nyungc oix zuqc bun ninh nyei fai? Fai mbuo maaih haaix nyungc dongh waac haih bun deix ninh nyei fai? Se gorngv yie mingh buangh laanh mienh, yie dorh haaix nyungc bun ninh gauh yaauc? Fai se gorngv maaih haaix nyungc mienh qiemx zuqc mbuo tengx, mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv tengx, longc nzengc hnyouv bun. Mbuo duqv tengx liuz haaix dauh, mbuo haiz hnyouv njien-youh nzengc, a'hneiv nzengc, zeiz nyei saah? Mbuo duqv jiex nyei fai? Tengx liuz mienh mbuo ganh haiz a'hneiv gau, haiz hnyouv kuh yiem nzengc, haiz taux haaix gorngv yaac haiz gorngv zaamv. Mienh yaac gorngv, dangh mbuo ganh yaac gorngv, mienh mv gorngv taux mbuo ganh zuqc zuqc gorngv aqv. Haaix jangx gorngv, Ov, yie tengx liuz haaix dauh haaix dauh mbu'ziex mbu'ziex, fai ninh zoux nyungc ga'naaiv, ninh nyei dauh mbuangz naaic, mv maaih yie tengx ninh gorngv nor, noic mv duqv nzuonx daaih oc. Fai ninh naaic, mba'hnoi mingh yie haaix norm dorngx wuov, mv maaih yie tengx ninh nor, ninh aqv kouv loh. Mbuo duqv tengx liuz mienh mbuo maaih njien-youh. Nzunc baav mbuo gaav laaic zoux mbuo zueiz jienv bun mienh daaih tengx mbuo liuz mbuo njien-youh, mv baac mv nyungc njien-youh se mv zeiz zien nyei fai yietc liuz njien-youh duqv lauh. Se gorngv meih oix njien-youh, Meih mv dungx mangc gorngv meih ganh kouv, meih mv haih tengx mienh. Meih yaac mv dungx mangc gorngv mbuo mv haih tengx mienh. Mbuo seix tengx gaax, mbuo haiz mbuo kouv nyei, mbuo ganh haiz mbuo jauv hniev nyei, mv baac meih mv dungx mangc norm dorngx. Meih dongz sin jiez gorn hoqc tengx mienh, hoqc bun mienh, hoqc liuc leiz mienh, hoqc fu-sux mienh. Meih yietv zoux liuz meih za'naaic buatc mienh njien-youh, mienh fong, mbuo yaac haiz kuh yiem, ziouc haiz njien-youh mi'aqv. Nzunc baav nyei njien-youh se zuqc yiem mbuo mingh fu-sux mienh, mv zeiz kungx bun mienh daaih fu-sux mbuo. Ziouv Yesu ninh ganh gorngv taux ninh nyei maengc. Ninh daaih naaiv lungh ndiev se mv zeiz weic bun mienh fu-sux ninh, mv baac ninh daaih se weic oix fu-sux mienh. Naaiv mbuo buatc gorngv ninh zoux ziangx nyungc zeiv. Ninh ganh zoux naaiv nyungc mienh, ninh yaac mbuox mbuo hnangv nor zoux zuotc ninh nyei nyungc. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo ganh oix zuqc zuotc jienv naaiv nyungc jauv, zuotc jienv nyungc sic dongh waac maaih hnyouv tengx mienh. Mienh ndortv naanc nyei ziangh hoc, mienh qiemx zuqc mienh tengx nyei ziangh hoc, mienh dengh dengh kouv, dengh dengh mau nyei ziangh hoc, mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo tengx duqv. Mv dungx nzaeng, mv dungx ngaengc, gunv tengx. Mv dungx nza'heix bun liuz mienh mbuo haih nzengc. Bun liuz mbuo corc aengx maaih nyei, bun liuz Ziouv yaac mv bun mbuo dangx, mv bun mbuo caa zuqc orqc. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx gorngv taux deix jauv. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Liaauc Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc zuangx jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buatc hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dorngx hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zoux bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem haaix oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix fienx lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem haaix oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix fienx lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mienh Mienh muoz-doic, mbuo mienh gorngv mv maaih haaix nyungc dongh waac hoqc mv haih, naaiv se longx nyei. Hnangv naaiv nor mbuo bun mienh mv baac mbuo zuqc hoqc nyei. Mbuo mienh naaic, ei mbuo ganh nyei hnyouv, ei mbuo ganh nyei eix, mv maaih haaix dauh oix bun haaix nyungc mienh lorqc. Mv baac mbuo zuotc nyungc fai mbuo hoqc zoux. Se gorngv yie liepc dingc hnyouv yie oix hoqc zoux, oix hoqc bun mienh, yie ziouc jiez gorn dongh buoz zoux aqv. Zoux liuz mbuo ziouc maaih njien-youh. Da'yietv nzunc fai daauh nzunc dongh mbuo jiez gorn hoqc bun mienh, mbuo haih aqc duqv zoux nyei, mv baac meih bun liuz, meih haiz jiex duqv mingh nyei. Da'nyeic nzunc meih aengx hoqc bun, meih aengx gauh haih dien. Da'faam nzunc nor meih duqv liuz aqv, meih duqv jiex nyei nor, nzunc meih gauh bungx laangc nyei bun aqv, mv zuqc gamh nziex. Yiem Ging-Sou fih hnangv nyei, maaih ziex dauh mienh nyei, mv baac jangx zuqc yietc dauh auv-guaav dongh ninh juang Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Yietc dauh auv-guaav jomc maaih nduqc dauh dorn caux jienv ninh yiem. Ninh mbuo zengc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, hmei yaac nzengc aqv. Mbuonv yaac benx nqa'haav laai wuov donx nyei mbuonv. Mv baac Tin-Hungh paaiv Tin-Hungh nyei douc waac mienh mingh taux dauh auv-guaav nyei biauv, liuz mbuox dauh auv-guaav dorh deix wuom daaih bun ninh hopv, aengx zoux deix njuov daaih bun yie. Dauh auv-guaav gorngv, Yie gengh gorngv zien aqv. Yie gengh dorng jienv Tin-Hungh nyei hmien mbuox zaqc meih gorngv yie maaih nqa'haav laai yietc nyau mbuonv hnangv. Dongh mv nyau mbuonv naaiv yie zoux daaih nyanc liuz nor, yie caux nyei dorn daaih benx nqa'haav laai wuov donx hnaangx nyanc liuz, yie mbuo zuov jienv daic hnangv, yie mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh mbuox ninh, Mv dungx gamh nziex, gunv ei yie gorngv nyei waac zoux daaih. Ninh za'gengh muangx. Ninh gengh daamv hlo nyei orqc, hnangv mbuo, mbuo hnamv daaih mbuo gaamv duqv zoux nyei fai? Nqa'haav laai wuov donx hmeiv aqv, zungv mv maaih hmeiv njiec caeng aqv. Se gorngv nduqc korqv hmeiv, nduqc yienv hmeiv, yie zouv liuz nyanc liuz, mbuo daaih mv maaih haaix nyungc zouv aqv, aengx yiem naaiv mingh lungh aengx haanz duqv ndongc naaiv nyei lauh ziex hnyangx, nyungc mbuo nyanc haaix nyungc aqv? Hnangv mbuo nor nziex maiv doic zoux. Mv baac dauh auv-guaav ninh daamv hlo nyei, wuov dauh gorngv zoux ninh ziouc ei jienv zoux. Dorh ninh nyei mbuonv mingh caix njuov daaih, dorh njuov mingh bun Tin-Hungh nyei mienh nyanc. Tin-Hungh nyei mienh gorngv, Meih gunv dorh daaih bun yie, mv zuqc nzauh, mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Ziouv ganh gorngv, Se gorngv meih zorqv bun liuz yie, meih nyei hmei yaac mv dangx, meih nyei mbuonv yaac mv nzengc. Ninh ei jienv zoux liuz za'gengh zien hnangv dauh mienh gorngv nyei waac nor. Mv dauh auv-guaav nyei mbuonx-tongv, nduov waac ninh nyei mbuonv za'gengh mv nzengc. Ninh nyei hmei yaac mv nzengc. Ninh donx-donx ndamv, donx-donx nyau daaih zoux yaac maaih zoux, donx-donx gangx daaih zoux yaac maaih zoux. Zoux taux nyanc taux lungh duih mbiungc njiec taux ndau-beih, ndau-beih ziouc cuotv miev, cuotv lai, cuotv gaeng-zuangx nyei ziangh hoc benx duqv nyanc aqv. Ninh nyei mbuonv, ninh nyei hmei ziouc liemh zeih nzengc mi'aqv. Dongh naaiv mbuo bun mienh nyei ziangh hoc, mv dungx mangc jienv mbuo nyei hmei-mbuoqc hmei-ndaan bun. Mbuo mangc jienv Ziouv dongh heuc mbuo zoux wuov dauh, weic zuqc nyungc-nyungc dauh Ziouv haih zoux nyei. Haaix nyungc yaac baac, da'faanh mbuo bun liuz ninh, ninh zungv oix tengx mbuo tiuv daaih benx dongh wuov mbuo hnamv taux nyei ga'naaiv. Yietc donx nyei hnaangx mv baac bun liuz Ziouv nyei mienh, Ziouv ganh uix ninh ziex donx nyei hnaangx. Yietc ndiepv nyei hmei bun liuz Tin-Hungh nyei douc waac mienh, mv deix hmei zanc-zanc maaih bun ninh longc, hnoi-hnoi gaux ninh longc, gaux ninh mbuo i dorn-maac nyanc nyei. Ziex nzunc mbuo mienh oix bun mienh aeqv, mbuo kungx haaix jangx bun liuz mbuo ganh mv maaih, bun liuz mbuo nzengc aqv nor, mbuo ziouc maiv doic bun. Mv baac za'gengh zien mbuo bun liuz nor, Ziouv haih tiuv dongh mbuo bun nyei ga'naaiv. Aengx yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc Yesu uix 5000 dauh mienh nyei ziangh hoc, wuov dauh fu'jueiv ninh maaih nyei m'deix lai-hnaangx, mbuo mv hiuv gorngv ninh ganh nyei fai ninh dorh jienv aengx tengx haaix dauh beu mbuo mv hiuv. Mv baac dongh deix i dauh mbiauz caux deix biaa norm njuov, ninh laengz bun liuz Yesu, ninh ganh nyei mbuoqc mv maaih aqv. Mv baac mangc gaax Yesu haih tiuv ninh nyei deix lai-hnaangx, tiuv ninh deix njuov, ninh deix mbiauz, gaux duqv yietc zungv mienh nyanc duqv ndongc naaic nyei camv. Ging-Sou gorngv naaiv kungx daan saauv m'jangc dorn duqv 5000 laanh mienh. Daan m'jangc dorn 5000 mbuo gaengh hnamv gaax, yietc gau mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo mingh koi wuic, mbuo mingh zoux haaix nyungc yaac baac, m'sieqv dorn gauh camv jiex. M'sieqv dorn mingh haaix, m'sieqv dorn dorh jienv gu'nguaaz mingh. Loz-hnoi mienh yietc dauh m'sieqv dorn mv zeiz yungz yietc dauh fai i dauh gu'nguaaz. Camv nyei orqc. Hnangv nor nor, se gorngv aengx liemh m'sieqv dorn funx, aengx liemh fu'jueiv funx, se gorngv yietc zungv funx nzengc daaih nor, se benx mienh waanc, mv zeiz gorngv mienh cin hnangv. Mv baac Ziouv haih tiuv zoqc nyei ga'naaiv daaih gaux mienh nyanc, zungv aengx maaih zengc nyei. Ih zanc mangc gaax mbuo nyei biauv, mangc gaax mbuo nyei liangx-ndeic, mangc gaax mbuo biauv gen, mangc gaax mbuo biauv faang, mangc gaax mbuo ganh maaih haaix nyungc mbuo haih bun duqv, haih tengx duqv zuqc mienh nyei fai? Maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haiz dorh daaih liuz zoux benx Ziouv nyei buonc mingh, weic haih tiuv benx dongh wuov mbuo hnamv taux nyei ga'naaiv. Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc hoqc bun mienh, weic zuqc se gorngv mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh, yie maaih lai yie dorh mingh bun meih, meih maaih biouv meih dorh daaih bun yie. Meih yaac bun, yie yaac bun, laanh bun laanh, mbuo ziouc mv zuqc caa haaix nyungc. Mbuo yaac mv zuqc zoqc haaix nyungc. Mbuo mv maaih nyei mv baac mbuo maaih daaih. Liuz mienh mv maaih nyei mbuo yaac bun duqv mienh nyei. Se gorngv laanh bun laanh nor, mbuo yietc zungv ziouc juangc jienv yiem, ziouc nyungc-nyungc maaih nzoih aqv. Weic naaiv Ging-Sou se daaih njaaux mbuo oix zuqc laanh guaax hnyouv laanh, laanh zoux longx bun laanh. Se gorngv mbuo zoux longx bun mienh, mbuo maaih nyei ga'naaiv mbuo yaac mv nzaeng, mbuo bun nqoi. Hnangv loz-hnoi domh mienh njaaux mbuo nor, da'faanh zoux hnyouv jangv nor, yietc norm jaux yaac gaux duqv nyanc nyei. Da'faanh hnyouv hepc nyei mienh, ziangh dauh dungz, ziangh dauh zaangc mv baac mv gaux nyanc. Hnangv naaic nor muoz-doic oix zuqc laanh hnamv laanh, meih tengx yie, yie tengx meih. Mv dungx kungx hnamv taux mienh mv tengx yie, yie yaac mv oix tengx mienh. Mienh mv tengx yie yaac baac, haaix nyungc yie tengx duqv mienh nyei, yie gunv tengx. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mv gunv meih yiem haaix, caux haaix dauh, meih zungv haih maaih kuv doic, meih zungv haih maaih meih nyei mienh, dongh haih caux meih dongh hnyouv, caux meih horpc hnyouv nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih nyei ga'naaiv mbuo mv dungx nzaeng. Mbuo bun liuz mbuo gauh njien-youh. Mbuo bun liuz ziangh hoc Ziouv, mbuo nyei ziangh hoc yaac gauh maaih camv. Mbuo horpc zuqc bun nyei, mbuo mv dungx nzaeng. Se gorngv mbuo nzaeng jienv nor, mbuo daaih duqv dongh deix hnangv. Mv baac se gorngv mbuo bun mingh nor, Ziouv aengx bun daaih, aengx gauh camv, aengx gauh yaauc, gauh longx dongh mbuo bun nyei. Mbuo zipv nyei mienh, mbuo yaac mv zeiz kungx hnamv oix duqv mienh nyei baeqc ga'naaiv. Mbuo zipv daaih, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei gong se oix zuqc tov Ziouv ceix fuqv bun dongh bun mbuo wuov deix mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, yie zipv mbuo nyei ga'naaiv, yie mv zeiz oix longc mbuo nyei ga'naaiv. Yie zipv mbuo nyei ga'naaiv se weic oix bun mbuo nyei nyaanh lamz nyei zaeqc daan jaa camv jienv faaux. Weic zuqc se gorngv mbuo mangc jienv haaix dauh nyei hmien bun, wuov dauh ziouc oix bun meih. Mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo mangc jienv Tin-Hungh nyei hmien, mangc jienv Ziouv nyei hmien zoux, ninh zungv oix bun mbuo dongh wuov mbuo gengh hnamv taux hnamv zaaic nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih funx ziangx oix bun haaix nyungc nyei fai? Bun haaix dauh nyei fai? Oix zouv lai-hnaangx longx nyei, taux ziangh hoc nyanc hnaangx mbuo ziouc duqv nyanc aqv. Hmuangv doic lomh nzoih weih weih juangc jienv dieh nyanc hnaangx. Naaiv se mbuo zouv lai-hnaangx fu-sux bun mbuo nyei hmuangv doic. Fai taux ziangh hoc mienh hnyouv sie, mbienv caeng bungx blong nyei, hnaangx yaac mv duqv zouv, caeng yaac mv duqv nzaaux, lai yaac mv maaih mienh zoux. Mbuo funx gaax, mbuo nyei maengc mbuo ziangh jienv mv seix mienh, mbuo bun jiex haaix nyungc haaix dauh nyei fai? Bun se zoux mbuo nyei maengc fu-sux bun mbuo nyei hmuangv doic, bun ziangh hoc Ziouv, bun mienh caux mbuo yiem nyei mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh, bun mienh haaix dauh nitv fatv mbuo, haaix dauh haiz siouv, bun mienh haaix dauh nitv fatv mbuo haiz maaih lamh caangh laangh dorngx, bun mienh dongh wuov mienh qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv. Meih maaih nyanc maaih hopv nyei, dongh wuov mbuo bun duqv taux mbuo gunv bun oc, mv dungx nzaeng. Weic zuqc nzaeng njiec nor ndongc haaix yaac zengc, ndongc haaix yaac maaih guangc nyei. Mv baac se gorngv mbuo bun laanh bun laanh, mbuo ziouc mv caa haaix nyungc, mbuo yaac mv zuqc guangc ga'naaiv orqc. Bun nyei se yiem gu'nyuoz yaac maaih bun, yiem ga'nyiec ga'naaiv mbuo yaac maaih bun, yiem meih ganh dingc gorngv meih oix bun haaix nyungc ga'naaiv hnangv. Hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv nor, mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, yaac laengz zingh mbuo zanc-zanc koi dienx taaih muangx yie mbuo. Tov Ziouv ganh tipv meih mbuo, bun meih mbuo caa nyei haaix nyungc bun ninh haih maaih nzoih orqc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn nyei yiem. Maaih Yesu, maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu, maaih baengh orn nyei maengc. Maaih Yesu, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh baamh lorz deic nyuoqc, weic mbuo sienx Yesu cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yesu Giduc daaih njoux zuiz-mienh. Yesu zuqc daaih bun mbuo duqv nziaamv, weic mbuo sienx Yesu cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maaih sienx Ziouv maiv duqv siang ziangh maengc. Maaih sienx Ziouv maiv maaih zien baengh orn. Maaih sienx Ziouv maiv maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh baamh dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Daaih sienx Yesu maaih Ziouv maaih nyungc-nyungc. Maaih sienx Ziouv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Maaih sienx Ziouv gengh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.